L'autre jour, j'étais avec une amie. Je la conduisais sur un chemin de campagne orné de douces encolis rouges sombres et de cerisiers en fleurs, ce qui est très rare car ils ne fleurissent pas à la même saison. Mais c'est pour la poésie. Le vent profitait de la liberté que lui offrait ma décapotable de pénétrer notre chevelure pour la transformer en de multiples voiles légères et ondulantes au gré des accélérations et larges virages que j'ordonnais maintenant à ma puissante cylindrée domptée. La chaleur de ce chaud après-midi d'août nous mettait à la moiteur au corps, si bien que ça nous collait la peau au siège en cuir, où l'écume de notre sueur se rejoignait en de petites rigoles qui se formaient au hasard de nos mouvements, qui pliaient le cuir en certains endroits. Mon ami, qui avait relevé sa robe pour protéger ses jambes sensibles à l'humidité de l'étoffe blanche crème, jette maintenant son regard mutin vers moi et me dit de ses lèvres purpurines: comment ça se fait que je suis comme une truie alors qu'avec le vent qu'on se prend dans la gueule, je devrais être sèche comme une chaussette sèche? Laisse tomber, lui réponds, c'est pour la poésie. Mon ami pose maintenant ses yeux, en forme d'amande, sur le rétroviseur intérieur, qui, tel un lac où viendrait plonger un paysage fait de montagnes, de feu et d'embrun, reflète mon regard. Elle y voit mes yeux concentrés sur la route, les pupilles dilatées au maximum, prêtes à intervenir au moindre danger. Mais elle y voit aussi ce sourire rassurant et confiant, qui la rassure et la rend confiante, dans la certitude que le chemin qu'elle entreprend avec moi ne peut que la mener sur des sentiers où la vigne et l'aloès, l'amphore et l'euphorie à foison, et l'euphorie pour manger aussi à midi, feront de source sûre de sa vie et de l'ensemble de ce périple qui va de maintenant à cet moment qu'elle espère le plus lointain possible, où il faudra bien rendre l'âme, mais puisqu'elle l'aura bien vécu, elle était quand même confiante. Et alors que nous laissions derrière nous un chemin dont le sillage faisait comme un ciel, une épaisse fumée monte de l'avant de mon véhicule à suspension hyper design. Ça chauffe, me dit mon ami en se passant un doigt sur les lèvres, comme pour mimer une chaloupe chutant d'une cascade. Dans un réflexe mûrement réfléchi, je garde mon double cuir airbag stéréo. Comme une furie, elle descend de la voiture, elle se rue sur le capot, elle s'allonge de tout son corps, elle l'ouvre d'un coup sec, et sa crinière de lionne disparaît dans le moteur, où la fumée la macule d'une poudre épaisse, grise et noire. Et quand elle se relève, telle une chatte dont les moustaches auraient été coincées dans une boîte de sardines, c'est nul ça comme image, telle une lionne dont le petit serait menacé par un bison des Andes, elle me dit, en arrêtant de sa langue un peu de l'huile qui maculait ses lèvres: t'as pété ta durute.